Inggih ida dani para pamirsa demen baligen ring dijeje pada melinggih. Rahina ni mangkin sekadi purun persangga langgana titiang. Ngaturin ida dani para pamirsa pamekas majeng ring MC utawi ugra wakil pemula kadia sepenika. Duaning akeh yang menjadi perhatian kenten kiaturin di tiang. Apa yang tidak boleh dilakukan oleh seorang MC, apa yang boleh dilakukan seorang MC. Dumugi presida panggil di tiang ide dani para pamirsa sore rahina ni mangkin pada kena rahajeng labda karya sida sidaning don. Ka pertama MC utawi Master of Ceremony kadia sebut ke MC ni ke utawi yang ning bahasa basita Bali ugra wakil pembawa acara kadia sapunika. Niki katur majeng ring pemula kadia sapunika junior sane kantun nudut kayun melajahin angge kadia sapunika. Kaping siki sane dados uratian. Sedurunge raris ngemargiang utawi munggah ring panggung kadia sapunika. Akeh yang sampun panggih titiang nervous utawi napi satane ke kayune kantun jejah kadan kadia sapunika. Nervous nika ya ragu-ragu kadia sapunika. Napi angin nepas yen yang sampun medaging raris ragu-ragu gemetar tan percaya diri ritat kala jagi munggah nganganin bebaos nganganin dados MC. Napi sane angin pemargi sane patut angin mangde tenang pikayon duit tenang raga ritat kala dados MC. Ka pertama sane dados uratian rerahang raga dumun toyo putih a gelas di luar panggung niki minum nika dumun nggih mangde tenang sampun kenten tarik napas nika persyaratan nika bagi-bagi pemula puniki ngenten nggih sesampun punika raris wau nyujur ke panggung kadia sapunika ritat kala sampun wenten di atas panggung ngenten di hadapan konstituen, di hadapan para pemirsa undangan sareng sami. Dan dia sampun ngambil mic, sesampun ngambil mic nika. Lebih baik sampunang malih medaging tenake panggil itu yang piragi itu yang tok tes nanika etika tidak memenuhi persyaratan nika. Percayakan kepada yang bertugas di sound system berarti sampun siap raga jadi MC yang gentan. Yang sedurung je acara kekawitan dados di luar panggung nih tes sarang-sarang napi volume nih kirang agak utawi napi nih ke volume napi je nih ke. Ya diastun ini sakimon yang sampun di atas panggung. Ka pertama tan dados nervous gemetar kadia sapunika. Sampun kenten dados malih napi wastane nika ngambil mic nika tok ten akeh ten tes 1 2 3 nika yening dados tunas titiang sampunang malih penengken wenten istilah mari body language kadia sapunika duaning gurun titiang bidan sandi ngajin titiang ring hotel dumun orang Inggris nih ke body language nih ke salah satu sinali tunggil sikap kita di atas panggung sapunapi. Wow raga ngambil mic nih ke smiling nih ke tersenyum kita kepada audien kepada pada tamu undangan gitu. Elah raga ngenang dan ada tan ya grogi dan kadia sapunika ya tan ya nervous kadia sapunika senyum
body language sapun api, tangan kanan, tangan kiri tendados ke belakang, sikap raga cara sikap sempurna, pandang ngawi-ngawi gitu kan, elah raga ngena kan. Raris risampun ini ke ritat kala jagi ngawet dados MC para undangan tan kantun ngorte ngalor ngidul dengan sapun api untuk nepas benten basite inggih dadane parundangan lanang istri sareng sami sani dahat uang yang titiang nunas uratian dadane sareng sami sepat sinang titiang rien bawasan duwe pantaraning semeton kadya artinya potong menika napi artinya nika mangde perhatian para undangan nika audien nika kepada kita tertuju kan sampun kenten aku ngawit inggih idadaning para undangan lanang istri sareng sami sane dahap mustika yang titiang duaning sampun galah kala desa panamaya acara parikrama rahina mangkin pacang kawitin titiang nika pemabah menika sakimon sedurung kawit titiang mina kadi acara parikrama sore rahina mangkin nganutin derstedui pinirian lugerayang titiang ngarcana sarining pamidi melarapan atuk nyakupang piranti kare kalih sembah sidimandi pengastung kare panganjali umat Om Swastiastu Om Awing Namastu Namo Sidam melarapan antuk piranti kare kalih puji pengeras titin titiang dumugi preside panggil titiang idadane sarang sami para undangan lanang istri pada kena rahajeng labda karya lulut asih tan kehanan dening kausung kawan ri sejeroning suwo wisma angga duwe suang-suang translate yang langsung mungkin bahasa Indonesia dengan ucapan Om Swastiastu harapan saya semoga bapak-bapak ibu-ibu hadirin para undangan sekalian dapat saya temukan, bisa saya temui sore ini dalam keadaan sehat walafiat, tidak ada masalah. Ini ke bahasa Indonesia ini ke Nintan lali narti tang ringgalah sani dahating mau tamu tiki ngaturang para mesuk semaning mana para mesuk semaning hidup angayu bahagia duaning ida dani sareng sami sampun persiderau napak cokor riki ring wantilan banyak tampak gangsul pina ke saksi ring trio pesaksi no dia maca cinga kadiasa penika geng rena pengampura kadiasa penika tunas titiang menawi te malia bos-bos rikalaning titiang ngangganin acara ni puniki menawi te wenten kirang langkung tun luweh dori sang sani master sampurna untuk titiang ngenter acara ni puniki sang kaneng wahya diat mika manah titiang lungsur geng rena pangampura nah nika pamabah sampe nika mangkin bantang pun ngawet mangkin bantang inggih idadane kantun idadane inggih idadane para undangan sareng sami sane dahat mustika yang titiang mejanten sampun sangkaneng pangenan saha amin tesih karunian ida sang yang para mekawi persida raris titiang megendui rasa mesadu ajeng mantu kering para uleman sareng sami sane dados sarining baos bantang acara nerahin makin inggih punika peresmian utawi upenaya pemlaspasan wantilan Banjar Tampak Gangsul kadiasa punika titik punika dumun wawu mangkin ngelantur haris sane dahap uang yang titiang angganing palungguh murdaning jagat den pasar sane dahap mustika yang titiang
Angge Camat Denpasar Utara naler sane dahap uang yang titiang. Para naya ke praja naler sane dahap uang yang titiang. Tansah saha tantuna bakten titiang majeng ring para undangan tiosan lanang istri sane nenten persida anto titiang nyarce siki kekalih pengerau hidadane sareng sami naler sane tresna sehing titiang kadya sapunika mangde hidadane nguikanin sareng sami maka parikrama dudonan acara sane pacang kemargiang sore rahinane mangkin inggih punika. Nah sekarang wau apa aja dudonan acaranya kadya sapunika. Ka pertama raris ngiring macacingak sareng sami ilen-ilen priar sayang ilen-ilen inggih punika tari panyembrama sane jagi kebadakyang saking pemudi Banyar Tampak Gangsul kadya sapunika. Nika dudonan cara ka pertama kadya sapunika. Sane kaping kalih raris inggih punika nembangang raris tembang Indonesia Raya. Banget pinunas titiang majeng ring para ulama undangan sareng sami mandeng ngadeg jebos kadya sapunika. Sesampune raris puput raris nembangang tembang Indonesia Raya kelanturang manggih acara sane kaping 3 inggih punika atur piuning saking Menggala Karya nika ketua panitia Menggala panitia yen Menggala Prawartaka nika ketua panitia atur piuning sane kaping 4 ragis sambrama wacana saking murdaning jagat Denpasar inggihan punika durus akeh sana durung angerenge wenten sane maosang tempat dan waktu kami persilakan ke iwang punika majeng ring murdaning jagat durus atau durusang kadya sapunika. Sambrama selanturipun inggih punika majeng ring sinalih tunggil perjuru Banyar Tampak Gangsul kadya sapunika. Ngelantur raris sesampune wenten sepisan mangde para uleman pemekas murdaning jagat Denpasar kesarengin atuk sane ngwalan mina ide para juru Pak Camat kadya sapunika mangde munggah sepisan jagi mungkah acara pemelapasan lan ngeresmiang wandilan puniki kadulure nantuk napi wastani pinake niase inggih punika nyuarayang gong utawi kul-kul kadya sapunika. Nah nika mantan jadudonan acara yen dados MC pemula kadya sapunika. Sesampun punika raris duaning dudonan acara sampun muasta puput kadya sapunika punapi tugas MC mangkin. Nah niki pemuput raris MC sapunapi atur MC pinake wasanane ngatur. Inggih hidadane para uleman undangan lanangsi sareng sami sane dahap mustika yang titiang kadya sapunika pisan presida atau titiang ngangganen parikrama acara upenaya utawi peresmian wantilan Banyar Tampak Gangsul. Mejanten sampun sangkaning paswecan ide sangyang pramakawi dudonan acara saking awit sampun puput sampun presida memari rajeng
labda karya sida sidaning don. Sani mangkin tuhu metu sangkaning susrusa derda baktin titang nyih nayang rasa baktin titang majeng ring undangan sareng sami duaning sampun tambis-tambis lintang giri de sang yang Baskara Dipati sani mangkin sampun cuma wis galah kalau desa panemayan titiang pacang aturin idadane sareng sami nyite rayunan boga Sumatera maka yasa kenting neng yadnya upenaya ring wantilan banyak tanpa gangsul inggih kadiasa punika presida antuk titiang nganganin acara ni puniki matur piuning titiang malih majeng ring para pamirsa presida antuk titiang nganganin acara ni puniki boja jawenten manah titiang niki ekstra niki nggih boja jawenten manah titiang ngilang sikian niki di luar niki sani awutan sampun puput jagi aturan titiang dedane merayunan Sumatera maka yasa ketining yadnya upenaya pemelaspasan wantilan banyak tapak gangsul maka wasana ngatur maka perlinan ngatur puputang titiang antuk para santi om santi om tan puput ya menika nah mungkin titiang matur newek titiang peniki mejanten sampun duaning ketunan-tunan titiang sakimon titiang kedah mana titiang nyobiah ngordiang rades niki ring pamekas ring MC pemula ugra wakil pemula mangde gede uning pakem parikrama sapunapi dados MC sanecen dados margiang sanecen dados margiang kadia sapunika atepung mibar tan mentan manah titiang nyapa kadiaku nginggilang sikian kadiasu sombong radi sitiang duaning akeh sane tiosang sampun akeh sane MC sane wiboh ngling sastra tegahang ring sikian titiang sakimon kedaut manah titiang mangde dedane alit-alit duwe pahreyoana duwe sayan seneng melajah kadiasa punika nggih kadiasa punika yen benjang ngiring napi menawi tewenten komen pitaken nika singkat nika MC singkat nika sakimon elingang nggih sani wau nika kan masalah MC adat kadiasa punika yening MC ring lapangan puputan umpami wenten napi astane ke lomba-lomba kadiasa punika sane wau yening adat aturin tiang denane ten Om Swastiastu nika setelah kita berbicara beberapa baris baru Om Swastiastu yening ring lapangan puputan hadir nika upami gubernur wali kota pangdam kapolda napi nika wawu ngambil mic sampun Om Swastiastu. Nah, kenten iki membina yang malih gede yang terhormat Angganing Palungguh Murdading Jagat Bali lan Ibu niki iening gubernur kadia sabenika siki manten terhormat kadia punika nggih yang terhormat Bapak Gubernur maka Murdading Jagat Bali kadia sabenika iening nomor 3 yang kami hormati artinya untang dipisan ternika siki mantan tersiraja ternika nah nika yang terhormat niki yang lainnya ampun yang kami hormati kadiasa punika bisa nah nika binayang yening MC adat kadiasa seperti umpamane pawiwahan umpamane Plebon utawi napi ya nika cara kadia upanaya nika mabah dumun wawu kentan wawu Om Swastiastu yening ring lapangan terbuka Om Swastiastu ngerinin wawu yang terhormat nika binayang malih gede nika ampun wenten MC ring upacara nasional malih nika singkat secuman tegas kenten nika 17 Agustus umama hari 5 Oktober aki angkatan bersenjata nika tios malih nika MC nika capun api MC nah nika ton malih
medaging yang terhormat niki Sambrama Wacana tan nika inspektur upacara memasuki lapangan upacara. Tanin kau modal-modal kan penghormatan pasukan upacara kepada inspektur upacara. Nah nika mebinayang kedek nika singkat nika, cuman harus tegas nika gitu. Dan dados ngelewo napi malih nika yang hari-hari nasional nika. Pengibaran sangsaka merah putih. Dan bagi yang bertugas dan bagi yang malih dan singkat saja nika. Inggih kadiasa punika pisan umum nika nggih singkat titiang nika yen ning benjang malih titiang mampu ngatur duaning kawi mudan titiang sakimon kedaud manah titiang menawi teu enten kirang langkung tuna luwih doring sang sani master sampurna antuk titiang nganganin acarane puniki pemekas majang ring sang sani sampun widagde kadiasa pun sang sampun wikan pradnyan kadiasa punika koreksi titiang jebos ring dijan mirip pah-pah dijel mika kirang kadiasa punika inggih kadiasa punika dumun maka wasana ning ngapur atur puputang titiang untuk pramasanti ngiring benyang-benyang malih yen ning wenten napi malih nika kapiarsa beli made napi indek niki napa napi indek niki napa napi bahasa Bali ini niki napi nika mugi-mugi presiden titiang nyawes nggih kadiasa menika puput yang pun suksema banget